Kalaallip pissusai, kalaalivip pissusai, nerisassat aammalu atukkat ulluinnarni anorlertarnera, siallertarnera, seqinnertarnera, ukiuusarnera, tamakku tamaasa nalilissagaanni Danmarkimi pissutsit allaanerugamik. Tassami Europamiittuugami Danmark. Tassa oqaluttuarilaassavara inuuninni misigisama kingulliit ilaat ilagiligaat Danmarkimi inuuneq. Tassa soraarnersiuteqalernerma kingorna Danmarkimut nuunnikuugatta. 65-iliissallunga 2010-mi Danmarkimut aallarpugut nuliannguaralu. Inuuneq maani Kalaallit Nunaanni atuersimasara imartoorujussuugami oqaluttuassarpassuaqarlunilu. Taava tamanna naammassisutut misigisimagakku nuliaralu napparsimasaleriarmat isumaqatigiippugut tassa eqqissinissatta tungaanut Danmarkimi najugaqarusulluta. Imaattoq, qanoq oqaataasorpaat, pisariinnerusutut isigigatsigu Danmarkimi nakorsiartarfiit allallu najorlugit. Taamaammat Danmarkimut nuunnitta nalaani isumaliorpunga soorlumi inuuneq allanngussasoq. Kisianni maluginiarpara allanngorpallaanngitsoq. Taamaattorli soorunami pissutsit allaanerupput, periaatsit allallu. Siuarsimaneroqaat maani nunatsinni pissutsininngaanniit. Tamannalu aamma ilikkarniartussaassagatsigu taamanikkut 65-iliissagama, nuliama oqaluffigaanga filmiliutitarusunnersunga apersorpaanga. Taava tassa misissuillungaana assiitigut misissorujoorlugit malugilerakku uanga meeraagallarama. Naamik assiiteqanngivillunga meeraaninni. Taamaallaat apersortikkama asseqanassarigakku. Taamaammat tusarlugu erninnguatta nukarliup nuliassaa taamanikkut naartulersimasoq. Eqqarsarpunga. Aamma nuliannguanut oqaatigaara: Uanga meeraaninni asseqannginnama. Angutartaassagutta mikinerpiaaniit asseqqartariaqarput. Taamaalilluni tassa filmiliortalernissara toqqarpara. Taavalu 2010-mi februar 24-ani Peter Ole Anton Christian Petersen 65-iliimmat. Tunissutisilateriallarama filmiliutsiarannguaq videokamera. Taanna atorlugu misiliilluta orpippassuit akornanni asulu taamanikkut nuoqqaaratta Danmarkimi aputeqarami, apigami januaari februaarilu apisarami. Aputeqarluarallartillugu tassa assiliillugu misileriarlugu. Qanoq katiternissaat eqqarsaatigilerlugit. Imaat filmiliorlutik katiterisartut amatørit tassa sukisaarsaatigalugu filmiliortartut. Misissuataariarlugit sumiittarneri kikkuunerilu. Nalunaarfigigakkit ilaarusullunga. Ilinniagaqarusullunga filminik katiterinnermik. Pinnacle Studio atorlugu katiterisarama nammineq katiterisaalerama filminik. Assut nuannarisarpara taamanikkulli. Tassa filmiliannguakka katiterujoorlugit aliikkutaralugu. Assullu aliikkutaralingaarakku piffissarujussuaq ilaanni atortarlugu. Sukisaarsaataasorujussuanngorami uanni. Piffissarlu ingerlapallalluni. Taava tassa paasileriallarakku filmiliannguakka nuannarineqartartut ilaquttatsinni tamani tamaani. Aamma uanni nammineq nuannerlutik. Ukarsuarnga. Uka. Tikeqqikkaangatta USB-nnguaq immerlugu filmini ilannguagut takutittaratsigu. Aliikkutarisaqaagut tamakkua. Suli aamma tassa taamaappoq aliikkutarerujoorlugit. Kisianni tamakkua samminerini eqqarsaatit nunatsinni pisimasut eqqartortarlugit uangalu nammineq inuuninni pisimasut, meeraaninni pisimasut eqqaajortortalerlugit ilaanneeriarlunga qaffakaatitsisarama sorpassuarnik. Paasilerlugulu eqqarsaatit, uanga nammineq eqqarsaatikka sumorujussuaq nuussinnaasartut. Piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu taarnerinnarsuarmut allaat avataannarsuarmut taarnerinnarsuarmut eqqarsaatikka anguttaramik. Taamaammat aamma tassa eqqarsaatikka taama angalatutigimmata meeraaninni aallartillugu 75-inik ukioqalerlungalu, ukiut qulit tassa Danmarkimiiareerluta. Taanna filmiliortarnera katiterisarneralu unitsikannerlugit atuakkiorlunga aallartikkama. Pingajussaa atuakkiorlunga aallartillunga. Tassaana ilinniarnerma nalaani Danmarkimi isumassarsigaluarama aliikkutaralugu atuakkiulaarniarlunga meeraanera tupigusarakku taamaattuut uanga misigisara naapertorlugu taamaattuummat. Tassa angalaannartut piniartut akornanni aasisarluta, aasanaallugu angalasarluta. Allat piniartut ilagalugit taavalu utoqqartagut kalaalivittut inuusut taamanikkut angumeralugit peqatigisarlugit. Aanaakasikkut, aataakasikkut eqqarsaatigisalerakkit. Tamakkua nalaanni pisimasut isumaqarama nalituujusut uanni meeraaninni pisimasut tassa aallarniutigaakka soorunami. Silattuaqininninngaanniit aallartillugit. Silattuaqqaarama eqqaamagakku kangerluup qinngorpiarpiaani sunaaffa aavartut nalaanni ujarassuarni tupersimaarluta nuniattarluta pisimasugut. Ujarassuarniunut kooqarami eqalulimmik. Eqalugissupilussuugami. Tassa inuulluutit iligamikka aamma tamakkua. Uagut meeraasugut tasamani akuata eqqaani qulinnguani. Nalunnguartarfeqaratta itikkajannguamik kisianni uagutsinnut meeqqanut mikisunut morsunnanngitsumik. Assut nuannaarluta tamataqarata tikkililu nuannaartarput. Tassa aallartippoq tassanngaanniit atuakkiakka. Qaffakaaterujoorlugit eqqarsaatikka meeraanera, inuusuttuunera, ilinniagaqarnera, tassa imaappoq nunaqarfimmiit illoqarfimmut nuunnera ilinniagaqalerlungalu. Taavalu tassani ilinniagara naammassiaksanasutut aamma ingerlaqqillunga Danmarkimi ilinniartuunera aamma eqqartorlugu. Ukiut pingasut ingerlaneranni atuakkiannguakka taakkua tallimat suliaraakka. Taavalu ikiortigissariarama massakkut qulakkeelerpara tassa, qulakkernikuuara saqqummeraalerumaartut piffissaq annertooq qaangiutinnginnerani immaqa aappaaguminngaannaluara suli. Kisianni iluarsaatilaaqqaarissaammata suliaqqitassaalaarmata utaqqeqqilaartariaqassuunga. Naatsorsuutigivikkakku ukiut tallimat ingerlaneranni atuakkat tallimat naammassiniassallugit. Kisianni tassa aamma utoqqaat pissusaa atuleriarakkit aanaartuulaariaramalu eqqaratsannik taqqanniit minittuulaarlunga isigisakka allannguamik taamariarmat isigisuluppallaaleqigama allassaarallarpunga. Kisianni nakorsap misissortarmagit neriussuunga allaqqittalalaalerumaarlunga. Immaqa atuakkat arfinilissaat naammassiniarumaarakku. Taamaattorli naatsorsuutigaara inuiaqatinnguagut Kalaallit Nunaanniittut aliikkutaqalerumaartut aamma uanga nammineq allatannik atuakkanik. Imaammat soorlu maluginiartarakku uanga meeraallungali kalaallit atuakkiaat sammineqartupilussuusartut inunniit tamakkuninnga soqutigisalinnit. Aamma atuakkiortorsuit nuannarineqartartut pissutinisut assigiinngitsunik eqqartuinniartartut. Taannartaa uanga tiguartissimaffigigakku meeraagallaramali. Nuannaartoralugullu atuagaarannguit angallakkuminartut saqqummertarmata. Kisianni uanga atuakkiannguakka angajaajussapput tassa pissuseq, atuakkiornermi pissuseq nalinginnaasoq atorlugu naqitigassaassapput. Qujanissaqaaq. Utaqqigaluarumaarpunga saqqummernissaanut. Oqaluttuarisinnaavara aamma kalaaliulluni Danmarkimi qallunaat akornanni inuulerluni qanoq ittuunersoq. Tassa imaakkami kalaallip pissusai, kalaaliup pissusai, nerisassat aammalu atukkat ulluinnarni anorlertarnera, siallertarnera, seqinnertarnera, ukiusarnera, tamakku tamaasa nalissagaanni Danmarkimi pissutsit allaanerugamik. Tassami Europamiittuugami Danmark. Imaappoq eqqaarpara taava tikeqqaaratta Danmarkimut aputigissorsuaq. Kusanarluni orpippassuit akornanni apisimallutik assut kusanartut. Nalunnginnakku nunatsinni qaqqarsuit apeqqaariarlutik qiteqqullutik qanoq kusatsikkiartortarnerat taavalu aamma qaallorissorsuanngorluni ilaanni ingianaannarnartunngorluni aputeqartarnera. Malugisaqqigakku angalasarninni. Tamakkorpassuit tassa pissutaallutik Danmarkimi inuulernerput allaanerussusoq malunnartarami. Taavalu nerisassat assigiinngitsut. Så vi skal have steg og broccoli og rostede kartofler og bearnaisesauce. Ja. så har Annie lavet dessert. Det bliver spændende at se, hvad det er for noget. Europamiut nerisassaataat. Ilaanni torrallatapilussuit. Assigiinngitsunik akuugapilussuit nerisarlutigit. Ila mamarsiartuinnarput. Qularnanngitsumillu aamma uannut malunnarpoq massakkut. Soorlu nunatsinniikkaangama kalaaliminartorneq malugisarpara allannguutaasoq naama iluini. Ilaannilu qanoruna. Perusuersartarfimmi uteqattaalertarlunga. Tamakkua tassa malunnaqutaapput allanngorsimaneri nerisama. Kisianni tassa iluaqutaavoq nuliarissaarama taamanikkut. Ajoqersuutittarlunga suut mamarnerunersut allallu. Aamma nammineq aalisakkat mamareerigakkit aalisakkartortaqalunga. Inuit oqartaramik mamarisaqaraangamik aalajangersimasunik soorlu aalisakkanik imaluunniit allanik. Tassani aalisakkat mamarnerusut. Tassa uanga taanna uppernarsinngilara. Isumaqartarama sumiikkaluaraanni aalisagaq soorlu saarulli eqqarsaatigigakku. Mama, tassa taannaavoq. Aalisagaq saarulliugami. Nataarnaaguni aamma tassa mama taannaavoq. Nerisagut tamakkua eqqartoreerakkit, Danmarkip silaannaa aamma eqqaalaarusuppara. Tassa nunatsinni sanilliullugu Danmark silaannaa isugutannerugami. Danmarkimut nooqqaaratta malunnaqaaq nillertiallakkaangat isugutak malunnartartoq nillequtaasorujussuaq. Nunatsinnili silaannaq panertuugami, panernerusarami. Issikkaluartoq ilaanni qiianarpallaarneq ajorluni. Assersuutigiinnarlugu qulinik ississimappat Danmarkimi issinnerujussuaq soorlu 20 missaani issittutut allaat nillertarpara uanga. Qiianartaqaaq, tassa qiiaaminartaqaaq. Taamaattorli aputeqarujussuarneq ajormat ukiuni kingullerni. Qujanartumik angallatigissаарallartilluta sumorujussuaq angalasaratta. Tassa imaakkami maaniikkallaratta angallatinik imarsiutinik peqartuartaratta, angalaartuartarlutalu kangerlunni sumulluunniit arlaanut. Pinialuttarlutalu, aalisartarluta. Danmarkimi biilerluni tassa sumukarumagaanni ajornannginnami takornarniagassarpassuarnik misigileratta tassa unnuiartortarluta pivugut takornariartarfinnut. Liikkutaareqartaat ukiuni siullerni. Maluginiartartigu naasut orpippassuillu aamma akornutaasartut soorlu. Anorersuartumi ilai nallortaramik orpippassuit akornutaasartillu. Unitsinneqartarpugut ilaanni tassa angalaarniarluta tamakkorsuit uppigaasimasarmata. Taanna aamma sakkortunaalaarpara assersuutitut orpinnik uppigaarsorsuit ilaanni biili akornusersortarmat, biili ajunaartoqartarmat ilaanneeriarlugu. Kisianni Danmarkimi qujanartumik taamatorsuaq Amerikami soorlu anorlerneq ajorami kiattut anorersuaanik suli sakkortuallaarujussuarneq ajorpoq. Qujanartumik erniinnaq qaangiuttarpoq. Taamaammat sumorujussuaq tassa biilerluta angalaartaratta. Biilinnguagullu aappassaa massakkut taarsereerpagut. Taarserpakka allamik pilereernikuugama. Kisianni tassa pingaartuuvoq Danmarkimiilluni biileqarnissaq biilersinnaagaanni. Takusassarpassuaqarami sumi tamaani takornarniarissarpassuaqarami. Aammalu misissuerusukkaanni soorlu nunatsinni piniarfiit assigiinngitsut alaatsinaattarakkit uanga meeraallungali takornarniartarakkit ilagalugit. Nikerartunik aavarfeqartaratta taavalu aamma pinialukkaangamik piffiit assigiinngitsut nuttarfigalugit aasarsuaq qaangiukkiartortarami. Danmarkimi tassa qanoq ilinera aamma ukiuni ajoqutaralugu sumorsuaq, qanoruna assigiinngissutaa takuneqarsinnaasarami anorersuartarfiit, sialussuartarfiit, tamakkulu aamma alianaatsorsuit seqinnerassuaq aasarinnerini. Naatitarpassuit Danmarkimi alutornartaqaat, naasorissaat naatitaat. Qalipaatigissagattaqigamik aasaanerani upernaliinnartoq qalipaatit allanngoriartulertarami assut alutornartarput. Aammalu eqqarsartaatsimut qasuernartarlutik soorlu nunatsinni qasusimagaangatta assiarluta qasuersaartarnigut assigalugit aamma tassa Danmarkimi tamaani arlaanni alianaarsaarluni assorsuaq qasuernartarpoq. Taamaattumik eqqissisimasumik inuuvugut taamanili nuliannguaralu. Kisianni tassa kisimiilerama ukiut pingasunngussapput ukioq manna imaattoq. Kisimiilerama maqaaseqaara ilami ukiut 55 missaanni inooqatigiinnikuulluni sakkortoqigami aappaarunneq. Taanna qaangeriartorusunnaqaaq, soorlu, qanoruna. Inuuneq qiimmakkiartortikkusoqaara. Taamaammat uani ajukkanni Jyllandip qingarsuata Norrbjergiani Grenaamingaanniit Randersimut qaammatit tamaasa tallimanngorneq siulleq kalaallit nereqatigiiffiattarfianut ornittarpakka nereqatigalugit kalaaliminernik suppaliorluta kalaaliminernik nerisaratta. Taavalu aamma utoqqalilernera timikkut malugusaqigakku 60-inillu ukioqarlunga ullaat tamaasa eqaarsaartarama timera aalatillugu nalinginnarnik. En time missaani ilaanni eqaarsaartarpunga. Taavalu marlunngorneq tallimanngornerlu nerullu tamaasa nukittorsartarfimmi nukittorsartarlunga qitiluttuusimanera pissutaalluni. Taavalu nukikkut kitseqarnera akiorniarlugu. Taakkua iluaqutigeqaakka, sungiusartarnikka ullaakkullu eqaarsaartarnera. Taava tassa marlunngornikkut tamaasa eqaarsaareeraangama tuaviinnavik Aarhusiliartarpunga, Aarhusip kalaallit illuaa alakkarlugu. Tassani katersuuttaratta nuannivissumik assut ikinngutigiilluta illartarluta oqaluttuassarpassuit qaffakaasaramik eqqarsaatit inorsarunnaavittarami tassani. Taamaammat tassa iluaqutigeqaara kiserliorninni peerukkiartortutut ipmassaqa kiserliornera. Taanna nuannaartoqaara aamma. Taamaammat siunissaq qaamasutut isigisarpara. Taavalu aamma suli ukioqqortusinissara ilimagalugu. Piginnaaneqartutut suli imminut nalilertarama. Taanna nuannaaqaara. Taamaammat neriuutigeqaara ilaqutannguakka tamarmik ajoratik ingerlalluarumaartut. Malittaralugit naleqanngimmata nuannaartaqaagit maaniikkaangama. Ilagigaangakkit taakkununnga aamma tikeraaraangat. Qujanarsuaq.